Halo mantan, dangke su lukai beta. Beta skarang jadi lebih kuat. Dari duri yang se kasi, beta balajar kasi tumbuh bunga. Dolo, beta rasa kaya paleng manyasal. Dolo beta rasa kaya paleng lombo, beta kaya paleng kaya ana-ana. Beta paleng binci rasa saki yang se kasi, beta binci galisa yang se kasi tiap malam. Beta binci rindu yang se kasi, bahkan beta binci samua kenangan yang se kasi. Tapi skarang beta bersyukur dan beta barani bangkit dari kejatuhan itu. Beta barani bajalang dan beta barani mendaki sampe di puncak gunung. Karna beta tau, kalo beta seng barani mendaki sampe di puncak gunung, sampe di ketinggian itu, beta seng bisa liat ka bawa tanpa beta pernah jatuh. Dan beta bersyukur skarang, beta su bisa bajalang, beta su bisa maju, beta su bisa move on, beta sudah bisa isi ruang-ruang kosong dalam beta pung hati. Beta skarang sudah bisa bersyukur kalo beta lia se bayangan lewat di dinding, beta seng galisa lai. Beta tersenyum, beta seng tako lai suara se dalam beta pung mimpi, suara se dalam beta pung kenyataan. Beta seng tako lai tatap se pung mata, meski skarang di se pung mata su ada dia. Beta relakan samua, beta lepaskan samua, dan beta ikhlaskan samua. Dan skarang, beta dengar se mo nikah, beta sangat bahagia untuk se punya perjalanan cinta. Beta doakan semoga se bahagia deng se punya pilihan. Semoga se punya kisah-kisah deng beta bisa jadi kenangan yang indah bagi se punya perjalanan ke depan. Dan beta cuma minta satu, ketika se bajalang di altar, se angka sumpah deng se punya pasangan di hadapan banyak orang, di hadapan Tuhan, semoga se seng lupa beta. Orang yang pernah korbankan banyak hal par se, dan orang yang tetap inga se dalam kehidupan ini. Sepahit-pahitnya hal yang dolo beta pernah dapat dari se dan juga seburuk-buruknya hal yang pernah beta biking par se, beta minta maaf atas beta pung kurang. Selamat bahagia dan selamat mengarungi rumah tangga. Beta sementara nai di beta pung tangga, dan semoga beta bisa pulang di beta pung rumah. Amato.